LA Morning! LA Morning! Part 2! Hello, this is PJ Sam. LA Morning Part 2, bilingual program broadcasted in English and in Japanese every Wednesday at 9 a.m. on TJS Internet Radio. So tune in. Los Angeles. The time is 9:10 a.m. Wednesday morning on November 25th, broadcasting live from TJ's studio in Torrance, California. So welcome to LA Morning Part 2. This is Sam, your VJ. How are you doing this morning? TJ's Radio presents new sports weather and other local information in both English and in Japanese. This program broadcasts on internet radio, and you can hear us by using the TJS Radio app on your smartphone and tablets. Or you can also hear us by accessing our website at www.tjsla.com and find our radio player by clicking the right-hand column of the page. You can also watch us live on YouTube and searching us by typing the keywords TJS Space Radio and find today's date followed by the LA Morning Part 2. YouTube have its own live chat function, so you can send us your messages and requests using this live chat function. Or you can also send us your messages and requests accessing our website top page request form, or you can even email to radio@tjsla.com. So, allow me to introduce to our co-host, Mr. Shinkai. Good morning. おはようございます。再び新海でございます。さあ、LA Morning Part 2始まりました。この番組はですね、およそ1時間放送、生放送でお送りしていくわけですが、この1時間の間で、ラジオの前のあなたからのメッセージ、リクエストを紹介する時間もたっぷりございます。サムさんに聞きたいこと、ね、もうすでに来てますけど、発音を教えてほしい。この発音って一体どうなのとか、まあ、あるいは、例えば、こういう場合どういうセンテンスで喋ればいいのとかね、うん、そんなのもありますし、相手からこういう風に挨拶されたらどう答えればいいのとかね、そういうのもあると思うので、そんなのをお気軽にお寄せください。 E メールはもちろんradio@tjsla.com、 radio@tjsla.com、 あるいは TJS ラジオウェブサイト tjsla.com ですね、こちらのトップページにあります。メッセージリクエストフォームからもお送りいただけます。で、 LA モーニングから引き続き、YouTube ライブお送りしています。ぜひ覗いてみてください。あ、2人で喋るときはこういう風に喋るんだなんていうのもね、分かっていただけると思います。私とサムさんの間にはですね、このコロナ禍ですので、しっかり、アクリル板ではないですね、これはね、ビニールの膜が結構高いところ、下から高いところまで貼ってあります。はい、そんな風にして放送している様子も見ていただけると思いますので、で、チャットがあるので、そのチャットからね、あのメッセージ送っていただくのも結構気軽に送れるんじゃないかなって、リアルタイムで私たち見ることができますので、利用になってみてはいかがでしょうか。さあ、ではサムさん、はい、今日の天気いきましょう。 OK, weather for November 25th. So LA County and both Orange County almost sunny and partly cloudy today.Current temperature at the LA County is 55 degrees Fahrenheit or 13 degrees centigrade. Orange County is 57 degrees Fahrenheit and 14 degrees centigrade. Expected high temperature today for LA County is 67 degrees Fahrenheit or 19 degrees centigrade. And same goes to Orange County, which is 67 degrees and 19 degrees centigrade.Today's sunrise was, LA County was 6:35, and Orange County was 6:33, and sunset time today is, LA County is 4:45 p.m., and Orange County is 4:43 p.m.
今日の天気はですね、おおむね晴れるでしょう、うん、雲はね、朝のうちかかってたんですけど、その辺は今、綺麗に晴れ始めてますね。そして予想最高気温をお伝えしておきましょう。ダウンタウンロサンゼルスで華氏67度、摂氏19度、アーバインオレンジカウンティーも華氏67度、摂氏19度です。そして、サンセットの予想時刻、ロサンゼルスカウンティーが4時45分、そしてオレンジカウンティーが午後4時43分という風になっております。さあ、そしてですね、サムさん、はい、宿題ありましたね。ありますね、はい、ジョーク・オブ・ザ・デイの宿題、はい、先週どんな宿題、今から言う英語のどこが面白いのか、何が面白いのかなんていうのを、このチャットでも構いませんよ、考えて書き込んでみてください。先ほどね、サムさんがもうすでにこのチャットの中にこの宿題の英文書き込んでくださってますので、ちょっと戻れば出てくると思います、はい、改めて、今お伝えください。 OK。 Working in a mirror factory is something I can totally see myself doing。 はい、これがアメリカ人がね、これで聞くとね、ああって言って笑うんだと思いますよ、はい、こういう笑い方しますよね、こっちの人って、そうね、手叩きながらってそういう風になる、言葉だと思いますけどね、はい、はい、ぜひですね、皆さんも送ってみてください。さあ、ということで今日もですね、このあとおよそあと55分ほどですね、生放送でお送りしていきます。お付き合いよろしくお願いします。さあ、この後はニュースいきましょう。 Time for the news。 OK、 TJ's news line。 News 1、 Biden announced security foreign policy picks。 So US President-elect Joe Biden has announced his foreign policy and national security team, stresses the lineup embodies the emphasis on the mutualization of the diversity. Biden held a news conference on Tuesday with six he had chosen, all from the serve as a senior position in Obama administration. So he said the team reflects the fact that America is back, ready to lead the world.Not retreated from, but once again is sat in the head of the table, ready to confer the advisory and not reject all allies, ready to stand up for our values. Biden nominated Valerie Haynes as the first female director of national intelligence. The Cuban-American Algerian mayor Cas is tapped to, to be the first immigrant of the lead Department of Homeland Security.Secretary of State nominee Anthony Blinken stressed that he will focus on international cooperation. He said America, at its best, still has the greater ability than any other country on the earth to bring its others together to meet the challenges of our time. Biden expected to announce his economic and fiscal policy team soon. President Trump has also still not conceded defeat.But the U.S. General Service Administration allowed the Biden transition team to receive funding and start the handover of the power. さあ、最初のニュースです。アメリカ大統領選挙で勝利を宣言した民主党のバイデン前副大統領は、政権発足に向けて閣僚を起用するメンバーらと記者会見しまして、国際協調や多様性を重視した人選だとアピールしました。アメリカ大統領選挙で、勝利を宣言していますが、この記者会見で、このチームはかつてのアメリカが戻ってきたことを示している、世界から離れるのではなく協議の議長席に座って世界を主導する、敵国に立ち向かい同盟国を受け入れ我々の価値観を守る準備ができていると記者会見で説明しました。そして情報機関を統括する国家情報局長に女性として初めてヘインズさんを、起用しました。そして国土安全保障長官に移民として初めてキューバ出身のマヨルカスさんですねを指名することなどを挙げて、多様性を重視した人選をアピールしています。これはすごいですよね。この後国務長官に指名されるブリンケン氏はですね、アメリカはどの国よりも世界中をまとめ上げ課題に対処していくことができると述べ、国際協調を重視する外交姿勢を強調しました。バイデン氏は経済財政を担う閣僚の候補なども近く発表する見通しです。
トランプ大統領はこれまでのところ選挙の敗北を認めていませんが、アメリカの政府機関がバイデン氏の政権移行チームへの必要な資金の提供や業務の引き継ぎなどを認めたことを受け、バイデン氏は今後来年1月の政権発足に向けた準備を着実に進める姿勢を示していくものとみられます。次行きましょう。Okay, Japan, China agrees to resume mutual business trips from November. So Japan, China agreed Tuesday to start allowing mutual business trips without observing a 14-day quarantine period before the end of the month. A major easing of the coronavirus necessity travel restrictions as a part of efforts to help the world's second and third largest economic recover.So, in a meeting in Tokyo, the Foreign Ministry Toshimitsu Motige and his Chinese counterpart, Wang Yi, however, maintained a part over Tokyo's concerns about the repeated intrusion of official Chinese vessels into Japan territory waters around the Senkaku Island, a group of Japanese administrators is led in the East China Sea.I convey Japan's stance over the Senkaku Island and strongly urge positive actions to the China side. I confirm with Wang to continue the dialogue, Motega said during a joint press availability session with Wang after their meeting. Wang, who doubles a state counselor, vowed the safeguard of China's sovereignty over the islands known as China as Diaoyu.Insisting the country's stance that its islets have been Beijing's inherited territory since the ancient times. To avert accidents clash at the sea, in the air, and amid tension around the islands, Wang said he agrees to Motege to set an emergency hotline linking the senior Japanese and Chinese defense officials by end of this year.茂木外務大臣は日本を訪れている中国の王外相と会談しました。新型コロナウイルス対策の入国制限措置をめぐりビジネス関係者などを対象に来月中に往来を再開させることで合意しました。日本と中国のビジネスに限っての往来を再開させるということです。また茂木大臣は沖縄の尖閣諸島周辺海域に関する日本の立場を説明し、中国側の前向きな行動を強く求めました。さらに茂木大臣は中国が継続している日本産食品の輸入規制を早期に撤廃するよう求め、問題の解決に向け、農水産物の貿易協力に関する枠組みを新たに立ち上げることで一致しました。また気候変動問題に関しては日中間で話し合いの枠組みも含め意思疎通を強化していくことを確認したほか、海上や空での偶発的な衝突を防ぐため防衛当局の幹部同士が電話などで直接やり取りをするホットラインの早期開設に向けた調整を進めることで一致しました。一方、中国が東シナ海や南シナ海への進出を活発化させていることを踏まえ、茂木大臣が沖縄の尖閣諸島周辺海域に関する日本の立場を説明し、中国側の前向きな行動を強く求めたのに対し、王外相は中国側としては尖閣諸島における中国の領有権を改めて主張してきました。続いていきましょう。Okay, the California coronavirus situation update for the November 24th. So it's a little bit disturbing here. It's 1,148,080 cases. It's up by 16,681. Wow. And the death toll now is going up also, which is 18,875, up by 108 persons.さあ、コロナウイルスの感染者数ですが、カリフォルニアが非常に増えていますよね。昨日1日で 16,681 人増えて現在 1,148,080 人、亡くなった方も108人増えました。 1,8875 人です。日本はと言いますと、日本時間25日ですね、感染者数は1,945 人増えて 137,721 人、その中でですね、回復した方が 114,725 人います。亡くなった方は20人増えて1,983 人となりました。以上、ニュースお伝えしました。毎週金曜日午後8時から8時10分までお届けしている
Wheels Around the Globe DJ の高橋理恵です。お気に入りの古くて新しい音楽などをジャンルレスにボーダレスに DJ クリスと共にフリートークを交えてお届けしています。 So stay tuned。What happened on today?Okay, what happened on today for November 25th? So, in 1963, John F. Kennedy funeral. We're going to talk about that today. So, on Monday, 25th, 1963, the Rondon was closed to the public. And the casing carrying Johnny's body was left Capitol Hill. And Jacqueline Kennedy led the funeral processions on foot headingfor the White House and then to the St. Matthew's Cathedral. So more than 800,000 people lined up in the cold of the Pennsylvania Avenue to watch the president's funeral procession. According to the John F. Kennedy Library in Boston, Jacqueline Kennedy had requested that the cortege and the ceremony would be marveled after the funeral of Abraham Lincoln.Many of the onlookers cried openly as the president's body passed by. さあ、1963年の11月25日ですね。これ月曜日だったんですけど、ダラスで凶弾に倒れたジョン・ F ・ケネディ大統領の葬儀が、これワシントン DC ですね、で、執り行われた日なんですね。午前11時、棺は議事堂を出発して参列はホワイトハウスを経てセントマシューズ教会まで徒歩で歩いてミサの後アーリントン墓地に埋葬されました。途中のペンシルベニアアベニューにはですね、なんと80万人以上の、方がラインナップしたということで、どれだけ大きい葬儀だったのかというのが伺えます。さあ、次行きましょう。Okay, back in 50 years ago, 1970 in Japan, the author Yukio Mishima suicide. So November 25th, 1970, Mishima and four members of his military entered a military base in central Tokyo, took the commandant hostage, an attempt to inspire the Japan's self-defense forces to rise up and overthrow Japan's 1974 constitution.So, which he called a constitutional defeat, which is 14 by 11 according to the state, and was unsuccessful. So, Mishima decided to commit seppuku on that day. さあ、三島事件といえば、もうピンとくる方いらっしゃいますね。1970年、昭和45年11月25日に作家三島由紀夫さんが憲法改正のため自衛隊のクーデターを呼びかけた後に切腹自殺をした事件ですよね。三島由紀夫さんが隊長を務める盾の会のメンバーも事件に参加したことから、その団体の名前を取って盾の会事件とも呼ばれています。この事件は日本社会に大きな衝撃をもたらしただけでなく、日本国外でも速報ニュースとなって国際的な名声を持つ作家の起こした異例な行動に一様に驚きを示しました。私はこれまだこの時は生まれてないんですけど、あとこれを聞いて衝撃を受けました。この1970年代にクーデターを起こして失敗をして切腹をすると、しかもそれが、東京市ヶ谷の駐屯地ですね、自衛隊本部で行ったというのに衝撃を受けたのを覚えております。サムさんもこの時はまだ日本ですね。で、今考えるとこれ50年前のニュースなんで、結構ね、変な言い方ですけど記念するべきですね。そうですよね。いやー、まあこれはびっくりしました。さあ、誕生日もありますね。はい、はい、Okay, the birthday for November 25th. So again, it's John F. Kennedy, but this is Junior. And he's an entrepreneur. And he passed away in 1999. And that time he was 6 years old. まずはこれジョン F. ケネディの息子さん、はい、
ジョン・ F ・ケネディ・ジュニアですね、1960年の今日生まれたということで、で99年60歳で亡くなっているという、これも実はいろいろ言われてるんですよね、事件ありましたよね、だからね、はい、さあ続いていきましょうか。 OK, next one is the actress. Everybody might know this girl, Christina Applegate. Very famous of the TV show called Married with Children.And she was born on 1971 and she's celebrating her 49 years today. さあ今日はクリスティーナ・アップルゲートさん、これは女優ですね、1971年の今日生まれで現在48歳ということで、代表作でいうとマリード・ウィズ・チルドレン、はい、テレビドラマ、テレビドラマですね、30本もんかな、うん、写真をサムさんに教えてもらって見たんですけど、まあ可愛らしい、綺麗っていうよりもキュートな方ですよ ね、 そうキュートですね、どっちかっていうとね、はい、クリスティーナ・アップルゲートさんの誕生日です、はい、さあ日本人もいますね、いますね、はい、OK, next one is the Japanese silver medalist of the fencing and it's, his name is Yuki Ota and he is born on 1985 and celebrating his 35 years old today。フェンシングの選手です、日本で初めての銀メダルですね、そうですね、を獲得した太田由紀さんの誕生日、今日35歳を迎えられました。1985年生まれということで、フェンシングってね、なかなかこう日本ではそんなにね、まあ、まだまだメジャーじゃないわけですが、だから、まあ、初めてのねシルバーメダリストがまだ35歳ということなんですけど、フェンシングってでもあれはもともとヨーロッパ ですよね、きっと。そうですね、まあ、どっちかというと、イングランドかな、イングランド かヨーロッパ、そうね、そういうとこ、そういうイメージですよね、はい、いやでも非常に見ててかっこいい、かっこいいね、フェンシングはね、フランス系も入ってるかもしれない、あ、そうだね、そうですよね、そんな感じですよ ね、はい、今日はそんな日でございました。さあじゃあ一曲お送りしたいんですけど、曲紹介お願いできますか。 Sure, of course. Today's song number one is Let's go with the Frank Sinatra, Love and Marriage. This is the theme song of the Married with the Children. これで OK ですよね、この曲です、この曲です、バッチリです。このちょっとスロー的なテンポがね、番組になってるんですよ。そうなんだ、そう、少し間抜けなっぽい家族なんですよね、この番組。なんかホッとする曲ですね。そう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 。カリフォルニアの平和っぽい曲なんですよね。そう、フェンシングといえばリスナーさんも一人やってたんですよね。あ、なんか言ってましたね、それね。かけりすぎてしてない。メイドとした、はい、サムさん、いいよ、はい、この話どっかでしましょうよ、これ。ああ、しましょうしましょう、これガジェットのところ、うん、はい、せっかくなんで、せっかくなんで ね、しましょう。
では行きましょう。毎週土曜日の午後8時からお届けしているイビザカフェ、 DJ はヤコミカです。私が今とっても気になっている話題をおすすめの音楽とともに紹介しています。イビザというフレーズにグッときたあなたも、そうじゃないあなたも、ロサンゼルス DJS レディオにステイチューン。まずね、サムさんね、はいはい、メリーちゃんからの、はい、E メールご紹介していいですか。 ありがとうございます。メリーちゃんがですね、はい、そう、メリーランドは寒いんじゃないですかね、きっと。サムさん、パート2がスタートして数ヶ月ですが、はい、どうですか、慣れましたかって。なんとか、はい、ありがとうございます慣れてますよね。楽しくしてます、うん、病気された時もありましたけど、体調の方はすっかり今は大丈夫ですかって。はい、おかげさまで元気してます、うん、はい、ピンピンです。で、明日は感謝祭ということで、はい、今日はサムさんに感謝の言葉を伝えたくてメールしましたって。ありがとうございます。毎週素敵なラジオ番組ありがとうございますというふうにメリーちゃんからいただいております。嬉しいですね、こういうメッセージは、こういうメッセージがね、僕らは元気づけられるわけですよ。はい、で、最後一言、新海さんまた明日ねって。そうそう、僕明日またありますから、はい、明日話せますね。そう、メリーちゃんからそんなメッセージいただきました。嬉しいね、嬉しいですね。そしてケイタ君ね、はい、ケイタ君、はい、どうですかって。サムさん、ストレス解消法ありますかって。そうね、気分転換する方法でも構いませんよって。そうね、まあ、普通だったら僕スポーツセンター行って、うん、泳ぐの好きなので泳ぎたいんだけど、ちょっと今できないんで、はいはいはい、今できないからね。まあね、夕方になるとちょっと散歩しなくちゃいけない理由もあるんで行くし、うんうん、あとはちょっとここら辺でドローン飛ばしたりするの、ね、サムさん、ドローン飛ばすのがね、うん、結構ストレス解消になってんじゃないですか。あれなってます、なってます、難しそうなんだよな、ドローン。そうそうそう、特にちょっとあの飛ばしちゃいけないとこ飛ばしてるのが推理やるんで、それもちょっとねえ会社になっちゃうかもしれないけど。そう、あれですよ、はい、そういえばドローンといえば、うん、DJI のドローンをサムさんは使われてるじゃないですか、はい、あれはやっぱり優れてるじゃないですか、ものすごく。すごいですね。僕はね、おもちゃのドローンを買ったことがあるんですよ、はいはい、これがね難しい、かえって難しいの思います、はい、スタビライザーもついてないし、そう、ね、ジャイロついてるけど、そうそうそう、だからちょっと風が吹くとヒューンって遠く行っちゃうのね。そう、だけどやっぱりちゃんとしたやつはちゃんとステーブルするんですよね。そう、そこにね、それがやっぱり、うん、だったらね、楽しめるような気がする、ドローンは。だから車で言えば、うん、何もない車を運転するのは難しいんで、うん、今の車でこう突出をしないための、ね、はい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 、あれで入ってる、そういう感覚ですよね。そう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 、違いといえばそういうことなんですよね、うん、そういうのって非常にこう、あ、いいなって思いますけど、まあ、サムさんはでも今はそうやって気分転換をされてるとしてます、いうことですね、はい、あとあれですか、ちょっと書かれてるんですけど、オランダって野球強いんですか。いや、実は僕正直分かんなくて、うんうん、オランダというのはサッカー、まあ、向こうではフットボールというんですけど、はいはいはい、同じことでサッカーなんですけども、うん、それ以外メインですね、うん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 、あともし野球といえばソフトボールが多分女子の方がもうちょっとポピュラーかもしれない、はい、ああ、そうか、肩幅は広いんで向こうの女性のそう、あとやっぱり背も高いですからね、背も高いし、だからやっぱパワーはありますもんね、ありますよね、きっとね。ああ、そう、ええ、そういう感じで圭太君よろしいでしょうかね、はい、答えになったと思いますが、ね、どうでしょう、はい、うん、あとね、エッチゴさんがね、はい、アメリカの日付で言うと、はい、あ、だから日本はね、うんうん、あ、椎名林檎さんも誕生日だって。あ、おめでとうございます。椎名林檎さんっていうね、歌手の方がいらっしゃるんですけど、はい、エッチゴさん、僕ね、椎名林檎さんね、めちゃくちゃタイプなんですよ、それだけ言っときますあとね、いろいろね、ちょっとご紹介したいのがあるんですけど、はい、サムさん結構ガジェット好きじゃないですか。はいはい、新たなガジェットを手に入れたんですよね。そう、今日はね、なんかこれちょっと、うん、日本のリスナーさんからもちょっと言われてて、うん、でこういうもちょっと今画面ちょっと見せてるんですけども、はい、こういう丸いので、うん、今実際今ほらライブ配信ですごく流行ってますじゃん。うんうんうん、でそれに携帯につけて、うん、ほんでライトを自分で照らすという装置を今日ちょっとゲットしました。はいはい、それね、今見せてくれてるんですけど、こうやってね、電話つけて YouTuber なんかが
自分で、自撮りをするときなんかにいいんじゃないかと。そうね、インスタグラムのね、あの配信もなんか流行ってきてるんで、うんうん、そういうとしてますよね。あ、自分に対してライト照らして、このポイントっていうのは僕メガネしちゃってちょっとダメなんですけども、あ、そうか、メガネなしですると目の真ん中がね、丸く光る、丸く光ってすごく美的感を考えるっていうのがポイントらしいです。なんかちょっと綺麗にかっこよく映るっていうことですよね。女性の方はね、これでメイクしたりするみたいですよ。ああ、なるほどね、そういう感じなんですね。活用があります。はい、いろんな活用法があるということでございます。それちなみにいくらでした？これ安かったですよ。1000円ぐらいで買えますね。でもね、もっと小さいやつで、僕日本のダイソーで売ってるらしいんですけども、うん、400円ぐらいか300円ぐらいのちっちゃいやつ、ちょっと見せてください。それよいしょ、後ろのボタン、これちょっと大きめなんですけど。あ、なるほどね。そう、だから目がちょっと疲れちゃうんだよね、見てたら画面見て。ああ、なるほどね。そうだ、気にしなければいいんですけど。はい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 。あ、かなりでも明るいですね。明るい、結構明るいです。これが、あ、3段階のランプで、うわ、こうなると相当明るい。そう、明るい、明るい。へえ。いや、でも、あの、自分でいろんなね、うん、撮影を自撮りする人は絶対いいかもしれないですね。おすすめです、はい、あと K さんがね、はい、息子がドローン飛ばして、はい、パロスバーデスの豪邸の前の高い木に絡まって消防車がドローンを救出、すごい怒られたって。ああ、そう、だからそこは絶対守らないと、うん、ね、うん、そういうことですよ ね、 ね、気をつけなきゃいけないところかなという感じでございます。はい、さあ、まだこの番組、まだ30分ほどあります。ラジオの前のあなたはメッセージ、あるいは、これちょっと英語で聞いてみたいんだよね、これ発音どうすんの、この言葉ってどういうふうに、ね、どしどしと言えばいいのってお寄せください、はい、さあ、ではスポーツニュースいきましょう。 Time for the sports news。Hey, TJ Sports News. The first one, the Lewis Hamilton to be knighted after his 7th World Championship. So after Lewis Hamilton won his 7th championship, discussion of a knighthood honor started taking place. And in an interview after the Turkish GP, he revealed that it would be mean for him to receive such an honor. He clarified he does not think about it.Stating that he has a lot of work to do. Hamilton talked about several heroes out of the who deserve the honor. I don't look up by myself as an unthreatening hero. I never save anybody, he said. However, the report suggested that Hamilton will receive a knighthood from the Queen Elizabeth II in a recognition of his achievement in 2020.According to the reports, Hamilton will be named in Queen's New Year's Honor List, which will make him known as a Sir Lewis Hamilton. Hamilton has been on the list once before. After the Britain Sensation Championship with the McLaren in 2008, he was awarded an award, a member of the Most Excellent Order of the British Empire, MBE.さあ、自動車レース F1 1996年の、個人総合チャンピオンのデーモン・ヒル氏はですね、講師での、まあ、貢献を称えてルイス・ハミルトンさんですよね、ドライバーナイトの称号が与えられるべきじゃないかという発言をしたんですね、ハミルトンは歴代F1 歴代最多勝利記録を持っていまして、今月のトルコグランプリで歴代最多タイ記録となる7回目の個人総合優勝を確定させたんですね、ハミルトンはですね F1 で唯一の黒人ドライバーです、これまでハミルトンは、人種間での平等多様性などを積極的に呼びかけてきました。で、イギリス紙のガーディアンは、ルイスは F1 入りする前のカート時代から数々の壁を破り続け、現状の変化に取り組んできたとするデーモン・ヒル氏のコメントを掲載しました。で、デーモン・ヒル氏はですね、ナイトの称号によって彼のドライバーとしての功績だけでなく白人以外の人のために扉を開いた黒人ドライバーとしての功績を称えることができるとも述べています。これ与えられたらすごいことですよね。そういうことですよ。はい、さあ、続いていきましょうか。 OK, news, sports news 2、うん、So, Yukio Kiuchi, the high school baseball manager, dies、うん、
So he's a head of Ibaraki Toro and then Joshi Gakuin as a coach of high school baseball and won 3 championships at Koshien. Died of a lung cancer on Tuesday 24th. He was 89 years old. According to the person concerned with Joshi Gakuin, who last had coached the baseball club, Mr. Kiyuchi's family contacted him about 7 p.m. on Tuesday 24th. Mr. Kiyuchi is one of the greatest general of the high school baseball world who led the 2 teams in Ibaraki Prefecture, which had not won the championship before Koshien, and led 2 teams, Torita, the 2 high school, and Joshi Gakuen, to the championship twice in the summer and once in spring, and marked a total of 40 wins. Wow. Mr. Kiyuchi's order was called the Kiyuchi Magic. So, in addition to the skillful leading team by reading the player's taste, condition, and psychology, he also carried the game to the other team's intentions for frequency changing the players. In addition, the answer at the Ibaraki dialect, with a love that I show in the victory coach interview at Koshien, was familiar to the high school baseball fans. さあ、高校野球の強豪茨城県の常総学院高校の元監督で砦二高時代を含め春夏3回の甲子園優勝経験を持つ木内幸男さんが24日肺がんのため砦市内の病院で亡くなりました。89歳でした。茨城県出身です。そして土浦一高を卒業後、同じ土浦一高のコーチを経て砦二高の監督に就任しました。1977年に甲子園初出場、84年石田投手、吉田内野手らを擁して茨城県勢の初の全国優勝に導いた監督なんですね。で、決勝ではですよ、桑田投手そして清原内野手らがいる PL 学園の連覇を阻んだ監督なんですね。これすごいことです。で、その後常総学院に移りまして87年に島田直也投手、あと西俊久内野手らを率いて準優勝してます。選抜大会でも94年の準優勝、2001年の優勝、2003年夏は決勝でダルビッシュ有投手、現在カブスですね、がいる東北高校を下して優勝してるんです。で、同じ年に監督を退きました。でね、2007年秋にまた復帰しまして2008年9年と2年連続夏の甲子園に出場するって、これすごいことですよ。1回ね、あのリタイアしてもう1回戻ってまた行っちゃうっていうね、すごいですよ。まあ、いろんな、ね、選手の起用方法で木内マジックなんて呼ばれて通算40勝、これはすごい監督さんでした。ご冥福をお祈りいたします。さあ、もう一個行きましょうか。 Okay、はい、another baseball stuff. Okay, Hawks with the Giants against the clinch of 4th straight Japan Series title. So the SoftBank Hawks won the 4th straight Japan Series championship on Wednesday after sweeping the Yomiuri Giants for the second year in a row. So Yuki Yanagita and Takuya Kai each hit 2 home run runs inGame 4 at Fukuoka's PayPay Dome before the Hawks wrapped up the best 7 contest of the 4-1 victory and extended their postseason winning streaks to the 16th game. In addition to winning their 11th Japan Series title in franchise history, the Hawks have now won the 12th straight Japan Series game and 16th straight Japan Series game at home.いやー、本当はね、読みたくもないニュースなんですけどね。まあ、ただね、ソフトバンクファンの方もいらっしゃいますからね。日本シリーズです。巨人対ソフトバンク、25日、第4戦が福岡で行われました。4対1で、ソフトバンクが勝ちまして、なんと4連勝で日本一ということで、4年連続です。11回目ですね。ソフトバンクとしてはですね、2011年以降10年間で7度目の日本一なんです。どういうことなんでしょう、これは。巨人軍はね、せっかく日本シリーズまで行って、さらに言うとですよ、今年に限って言うと、あのいわゆるチャンピオンシリーズがなかったわけですよ。レギュラーシーズンが終わって、でそのまま、まあ、短縮のためにね、日本シリーズが行われたわけです。ね、でそうそう、ユーリさんが書かれている通りですよ、原さん辞任するんじゃねえって、僕ね、そういう気がします。原監督ね、
完熟トマトさんも4立て弱すぎて、あのね、どうでしょう、完熟トマトさん違うから、あの神戸なんていうのはやっぱ阪神ファンが多いんですか。そうですね。それかオリックス、バファローズとか。はい、わかります。多いですね。そうですね。あのね、山梨県はね、割とね、あの巨人ファンがね、多いんですよ。そうすか。はい。だからちっちゃい頃からね、私は巨人ファン、巨人ファンできてね、この結果はもう本当ニューヨークさんの言う通りボロ負けやんって。はい。もうボロボロすきます。ね、なんとかちょっとね、いや、いいチームなんですから。だけどね、このね、相手チームのね、柳田悠岐さんね、ギータなんて言われてますけど、すごいホームランでした。そしてもともとは練習生ですよ、育成選手から今やレギュラーになったキャッチャーの甲斐選手、甲斐キャノンなんて言われてますけどね、も活躍したって、もうチーム力が違うかなというふうに、非常にごねておりますが、はい、そんなふうに思いましたはい、すいません、はい、以上、スポーツニュースをお送りしました、はい、じゃあ曲紹介をお願いします。 OK、 Hi, appropriate for the time right now、うん、Holiday by Madonna。
サンゼルスから注目のトピックス満載でお送りしているスイートディグゼルへ。今週は全米ラーメン普及委員会を拡大版でお送りします。今回は美味しいラーメン食べられそう。残念。あ、そうなんだ。はい、スイートディグゼルへは土曜日夕方6時から。さあ、先週のジョークのですね、はい、宿題、はい、ワーキングインザミラーファクトリー is something I can totally see myself doing。 これが一体何が面白いのかね、どこから紹介しようかな。はい、ヤスさんは難しいと、はい、すいません、ねえ、わかんないと、で、あと K さん、はい、鏡屋さんで働くと自分の姿が丸見え、からだから、足元を見ないと救われちゃうよ、ダメだよ、足元を見なさいよっていう意味、ちょこっと違う。そう で、 でですね、飲み屋ビルさんからいただきました。はい、ジョークっすよね、うん、これ難しいな。自分の働いてる姿がそのまま、見れているだけにしか見えない。ちょっと絞ってやっぱり同じこと書いてます。自分の姿かっこ自分の振り見て我が振り直せなのか。でもこれだとジョークじゃないな。あるいは鏡に映ってる人がだらしないってと思ったり、批判したくなったけど実はそれは自分だったと、っていう風に書かれてますが、さあ、はい、これは回答をお願いいたします。はい、はい、で、まあ、もちろんこれは、鏡のファクトリーですよね、うん、働いてるのは、うん、そう。で、まあ、Working in a mirror factory is something I can totally see myself doing というのは、うん、そこで働くことを自分がやっていることが想像できるよという意味で、はいはい、で、I can see totally myself doing というのがそこに来ます。なるほど。あれでしょ、これアメリカ人に言うとうわーになるわけでしょ。いいこいつですね。ですよね。ダメだ、まだアメリカ脳にはなれない。いまいちピンとこない。いや、やっぱりね、あのね、トシさんがこれは難しくてわからなかったって。すいません。いやいやいや、そうなんですよね。はい、やっぱそういうことなんですよ。で、じゃあせっかくなんでまたこれもね、サムさん後で書き込んでいただければと思うんですけど、はい、もう一回宿題出しましょうか。しましょう、来週分の今度。来週分の、はい、はい。じゃあ、まずは読んでください、どうぞ。 Okay, why did you, the visible man, turn down the job offer? He couldn't see himself doing it. もう一回いきましょう。 Okay, いきましょう。はい。 Why did you, the invisible man, turn down the job offer?He couldn't see himself doing it. そんないい声で読まれると困っちゃいますけどね。はい。Why did you, the invisible man, turn the down the job offer? He couldn't see himself doing it. という。まあ、さっきは鏡で、今回は透明マンですから、うん、そうね、ちょっと逆の意味になっちゃうけど、うん、まあ、ちょっと似たようなもので。はい、またあの後ほどですね、はい、この、YouTube チャンネルに書き込みを、はい、残しておきますので、はいですね、あ、Kさんがさっきの宿題、はい、何が面白かったのか、もう一回説明してっていう風になってるんで、はい、だから結局、うん、そういう場所で働かないって言った時に誰かが、うん、うん、僕か、うん、ちょっと想像してみたら、じゃあそこでやってること自分が映ってるっていうか、うん、見えるよねっていう考えなんですかね、うん、そう、見えるっていうのと想像つくっていうのとミラーっていうのがまずかかっていて、そう、でしかもそのミラーファクトリーで働いているのが想像つくとい う、 そ う、 そ う、 そう、はい、ミラーの三段活用みたいなもんですね。映、まあ、し出してるっていうか、だからミラーっていうのは映るんで、うん、はい、自分がそういう風にしてやってるのが見えるよと、うん、ということですよね。自分じゃないというか人じゃないですよ、自分ですよ、はい、そういうことでございます。はい、トシさん、本当に、いい加減にしてください。サムさんの英語が上手すぎて聞き取れない、新海さんの英語が下手すぎて聞き取れない。どういうこと、はい、真ん中がないんですよ、ね、ああしょうがないですよ、白黒はっきり、はい、グレーがないということで。そうか、
Why did you the invisible man turn the down the job offer he couldn't see himself doing it? いいですかこれで。だからさっきの宿題は僕らが見て、うん、この場合は人のことだからね。そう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 。これとにかく後で書き込むんで、はい、はい、それで見ていただければというふうに思います。はいはい。はい、なんて言ってたら、うん、もうこんな時間なんですけど、ねまだね、うん、あそうそうそう。続報で、はい、さっきの、野球の話でメリーちゃんから、はい、思い出しました。オランダ野球強いし人気もあるみたいですよ、うん、実は息子が所属しているチームのトップの人、アメリカ人ですけどオランダで野球してきたそうです、うん、でそれコーチね、夏のオーストラリア、では日本の某プロ野球選手とも交流があったぐらい野球はしっかりしていると。で調べたら確かにそうなんですよね。そうそう、面白いことにやっぱりオレンジの色だからオレンジの野球帽をかぶってやってますね、うん、でしょ。そうそうなんですって、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。さあそしてクマさんからですね、はい、発音に関する、はいはいはい、メール来てます、はい、簡単であるのに発音が難しいお助けください、はい、まず一つ目、はい、数字の12、12番は僕らが言うとですよ、僕らが言うと、はい、12、 僕が言うと、はい、12 あの V ですよね。 V ですね。 12 W も入ってるけどもう一回もう一回お願いします。 12 は12 です、はい、そしてまだあります。これ、はい、下手すると非常に、エッチな言葉になってしまう6、6番は6。もう口を広げるわけですね。6ですね。イが入ります。6。これも確かにね、絵の方で言ってしまってる人もいますからね、よく聞いてるとね。そうそうそう、あ、はい、6ですね。6。さあそして娘という、娘も大変ですね。ドーターですよね。 G が聞こえないんで It's a daughter, daughter. はいはいはい、何ですか。 Daughterドーターですもう一回、もう一回お願いします。ダーダー、ダーダー、難しいですね。ダーダー、ダーダー、his daughter, her daughter、はい、そう、12も舌を浮かせて言うのかなってカントマさん書いてますけど、12はやっぱこの口のこの周りがこう縮まるような形で12で、ドーターはド、ダーダー、ドー、どうからも分かんないもんね。Daughter. だから、ね、お医者さんみたいにドクターにもなるけども、ドーダー、難しいですね。すいません、はい、トシさん、ガーターはベルトだから、そう、はい、違うからそれ。また面白い考え本当にね、はい、そんな、来週もぜひですね、うん、こんな風に送ってきていただければなというふうに思います。確かにドーターは難しい、ね、うん、12も言われてみれば難しい、あるでしょ。どうしてもこれあれなんですってね、あ、ドーダーに聞こえるってね。ダーダー、そうね、ドーダー、ドーダー、ダーダー、ドとダの間ですね。ドとダの間です。ダーダー、はい、これ日本人だとねなかなか発音しづらいものもありますけどね。でもあれ中国人とか韓国人の方は意外と英語をきれいに発音するっていう、あれ訓練ですよ。言いますけどね、訓練ですかね。僕中国行った時に観光の人が言ってて、うん、日本語ベラベラで日本行ったことねえっていうの、ね、うん、はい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 、はい、すごい訓練した。やっぱそうなんだ、そこの意識の違いなのかな。すごいですよ、感心しましたK さん、ダータになってる。ダータ、あ、でもダータの方が近いかもしれないですね。ダータ、あれもう一個ボイつけないといけない、ね、ダータ、あ、ついてるついてる、うん、ダータ、ドーダーよりもダータ、ダータの方が近いかもしれないですね。そうね、はい、さあラジオの前のあなたもそうぜひ来週まで時間ありますので、はい、はい、こんなメッセージお待ちしております。はい、はい、ということで、うん、エンディングのもうお時間、あ、すごいですね、ということになりました。さあではじゃあエンディングコメントお願いします。 OK、 So how are you doing with the enjoying with the Wednesday's LA Morning Part 2?It's coming close to the end of our 18th broadcast on November 25th. So we're open to any topics, suggestions coming from you to talk about them on this program. Please send your messages using our request form
from our website or email us at radio@marktgs.com. Or if it's easier for you, you can send your messages from the YouTube live channels using the chat function. So please search us by the typing the keywords TJS space radio using our live show. And also don't forget our studio live cam website at www.tjsa.com. And guess what? It's 1,000 clicks right now. So we want a little bit more, okay? 10,000, excuse me. So also see you next week on Wednesday at 9 a.m. on TJS radio. Okay? Happy Thanksgiving! さあお別れの時間ということになりましたけど、最後はですね、リクエストが届いてますので、はい、このリクエスト曲で終わりたいと思うんですが、いよいよね明日はね、サンクスギビングデーです。そして明日からもう、まあ木金土日4連休という方が多いのかな。人によってはね、月火も休むかもしれませんですね。はい、休みです。はい、ただやっぱり今ものすごく、まあこのコロナウイルス感染者数が増えていますので、まあ、州もからもオーダーが出てますけどね、3世帯以上15人未満にしましょうなんていう風にありますけど、なんとかね自分の身は自分で守っていかなければいけない数字になってきてますので、気をつけてね生活をしていかなきゃなという風には思います。本当はね、いつもはこの時はどっか旅行に行くなんていう方も、寒さも本当はどっか行こうとはね、そうそう、ベガスとか行こうかと思ったけど、ね、やめたってね、水は怖いんでやめました、ね、そうそう私の知り合いも毎年この時期はベガスに行ってたんですけど、ね、うん、今年はやめたっていうふうに言ってましたけど、まあ仕方ないです ね、こればかりは仕方ないなというふうに思います。皆さんもですね、そうは言ってもホリデーでございますね、何か楽しい、まあ、4日間になればいいなというふうに思います。さあ、エンディングはですね、はい、あのヤスさんからですね、はい、あのリクエストをいただいたんですけど、はい、宿題は分からなかったというふうに書かれて E メール書かれています。はい、大丈夫です、うん、ね、すごい昔の曲で誰も聞いたことないかもしれないけど、うん、いいということでリクエスト曲をいただきました。もちろんいいですよ。はい、なので、この曲を聴きながら今日はお別れです。では最後の曲紹介、サムさんからお願いします。 Okay, we have a request from Mr. Yasan、 The Tambourine Man by The Birds. では、お相手は私新海圭樹とサム・ヴァンデンブルク。 See ya。 バイミツかブルーズ、どうバーズでいいんですよ。バーズでいい。日本語だとバーズで通ってるんで。一瞬間バイオリズと思ってしまった。なんでだろう、オレンジのバイオリズ。バイオリズになっちゃいます、ね、オレンジの考えてるかもしれないね。最後、時間調整でこのジングルを出せばちょうどいいと。うん、これでぴったし1時間ですね。うん、いい切り方ね。よし、お疲れ様です。はい、お疲れ様でした。皆さんありがとうございました、うん、ありがとうございました。すごい。さあ皆さんはどうするんですか明日は。ねえ、うん、大変だ、どこも出かけられないと。ね、トシさんも、新海さん休みませんよ、喋れないと死んでしまいますって。僕は回遊魚のマグロじゃないですけどね、うん、はい、新海さん若者さん負けだったんだ。そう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 、ずっと喋ってられますよ。でもまあね、サンスギビングはもともと家でするもんなんで、だから家で食べとくよっていうメッセージかもしれません。そうね、うん、タキ食べる、タキ食べるんですか。タキ、まあね、最初は興味半分食べたけど、もともと好きじゃない。タキ、ね、ちょっとね、匂いっていう、匂いとね、あとね、パサパサするんだよ ね。そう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 、パサパサ、その通りです。うん、普通の鶏肉の方がジューシーだけど、ジューシーさがちょっと少ないと思いません、ね、僕もね、鶏も好きじゃないんです。でもね、焼き鳥の鶏は好きなだから、そう、タキね、ちょっとパサッとするようなイメージがあるけど、もしかしたら本当に美味しいのがあったら、うん、教えてほしいですね。あのパサパサしないのかもしれないけどね。ただしほら、あのまあこれはね、サムスクラブにしてもコスコにしても、こう薄く半分にしたやつでスモークしたやつだったらまだ食べれる、うん、
ああ、そうね。あ、コーヒーにしたらいいかもね。ああ、なるほどね。あとはね、あの、うん、ハニーベイクトハムって僕大好きなんです。ああ、あれは紐でね、あれいいね。こう、はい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 、順であるんだけど。あれはいいね。そうそう。で、日本はね、東京しかやってない。だから、中心販売で取り合わせなくて。うんうん、ここはね、どこでもあるけど。マッキーさん、ターキーの代わりに牛肉食うなって言ってた。食うてきたって。あの、なんでもいいんじゃん、肉だったら。牛肉ね、あんまり売れないかもしれない。鳥だからなんかしらね。いや、もう、明日はね、あの、どうせね、そんな聞いてる人多くないからね、ゆったりやりますよ、明日。ゆったり。はい、でも、スペシャル番組で1時間なの？だから本当は2時間だけど、うん、あの僕と横さんは勝手にスペシャルでしょ、スペシャルで1時間短縮スペシャルって意味がわからないんだけど、も短縮でも短縮してもっと倍率すればね、短縮っていう意味で1時間、ね、はい、そうそう、濃縮バージョン、濃縮バージョン、はい、濃縮でやりますよ明日は、そうそう、ヤスさん、僕も知ってますよ。バーズのタンブリンマンは。うん、やっぱ有名な曲ですからね。はい、そう、自称スペシャル。自称スペシャルでやりますんで、聞かれる方はぜひ聞いてみてください。さあ、じゃあ、そろそろ、行きますかね。行きましょうか。はい。はい、皆さん、本当に皆さん、お疲れ様です。はい、ありがとうございました。また、明日聞ける方は聞いてください。では、じゃあです。はい。どうも。See ya. See ya. Bye-bye.